Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Faisal Arkani, añár fúañti asé Belal Ansari. Aziya añára aiccí de Thénghali Hákimparar modde, ziín asé onorá dekóra, iín beggún óilde añárar Ruáingga mozlum koum ókkol, student ókkol, Barmar geir hókumote zará asé elóm foittó no de de aziya ítarattú hosto bisto goríyore elóm foredde yían aziya añárar Ruáingga zodún asé, Ruáingga koum ókkol asé, Ruáingga baf báin ókkol asé, ítara beggúnore ítara message dito saá de, añára beggúnottú elóm hoó de yían ki zoruri asé de yían, ítara nizor mukóttu fúni sai, ítara elómor befare ki hoó de yían. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, tuáñr nam ki nam? Añár nam óilde Muhammad Hussain. Assalamu alaikum warahmatulláhi. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji. Añár nam óilde Muhammad Hussain, Mongdu Mongna Mamadi. Ji. Añára ere fuaindór hoói de ki añára Bormar mazé hosto bisto gorí fonná foijjílam, fonná fori no fari. Ere añára fonná foittó sair, héngori fuaindé hoór. Te tarfore añára fuaindóre fonná foribólla óile añára mastor ókkole, hoggwá mastor ókkole añára ki goijjé, héngori fonná foribólla fuaindóre. Cóno mastor hoó asó onora? Mastor 10 asé, há. Toi? Tará fuain Allah dile 400-500 fuain, ítara fonná foribólla bóli añára aijja 2 mac foijjonto fonná solede. Tará yián mane saidike duniyar ar mumkin añára endilla fonná forai zari rakí fari, mane duniyar moto sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Faisal Arkani, aijja Arkan Times Rohingya Daily News házir óiyi, ziyán asé Thénghali Hákimpara buli hoó, Hákimpara yián modde añára házir óiyi, ei dikké de, ei zaga yián modde aiyóre añára Ruáingga koum ókkol, Ruáingga mozlum baf báin ókkol, gura gura masum bacca ókkol, ei Barmar geir hókumotor zala nirjaton, zulum ókkol sóijjo gorí no fari, aijja ei Bangladecor zominor modde aiyóre ítara elóm loiyóre ei zaga yián modde beci beci toklifor modde asé. Toi añí yián lla buli, añára Ruáingga lla buli, zedún asé tonzim ókkol asó, Ruáingga lla ham goródde baf báin ókkol asó, onora UNHCR ebong WFP az asé, KUDEC ebong BARC, zedún asé añára Ruáingga lla ham goródde NGO ókkol asó, kúb zoldi zoldi añára Ruáingga mozlum koum ítara lla buli kúb zoldi zoldi elóm zoruri. Aijja ítara beci hoito beci elóm hára ói zargói, ítara elóm hoite ekbare elóm foitto no fare, ei zaga yián modde aijja aiyóre saidde ítarattú iskul bolte hono ekkán iskul nai. Ítara elóm foribólla buli aijja Kuran madrasa, ítara dikké de nai, mottob nai, elóm foribólla buli. Tarfore iskul nai, ere añí dikké de, ítara hon baire iskul foredde. Añí aiyóre dikké de, ítara baire iskul foredde, añí de Allahu Akbar, taajjub ói giyói, taajjub ói giyói. Añí de aijja añára Ruáingga mozlum koum ókkol aijja Bangladecor zominor modde aiyóre ottacár loiyóre aijja ítara bebohar gorór modde hodún hosto gorí, hodún zulum gorí, zulum háiyóre aijja ítara fonná foredde. Toi iín dekíyore añáttu beci, añáttu beci sinta zahir gorí, añí yián lla buli añára Ruáinggar zedún asé leaders ókkol asé, añí leaders ókkol beggúnore ekkán request gorí de, onora kúb zoldi zoldi añára Ruáingga koum ókkol aijja Bangladecor zominor modde aiyóre ottacár loi táke de, ítara elóm fori no fare de, yián lla buli onora kúb zoldi zoldi ítara lla buli hono ekkán ham gorí zon, añí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi.